Вӑл пире чӗлхене юратма тӑван халӑх малашлӑхӗшӗн ӗҫлеме вӗрентнӗ тата пилленӗ. Паян чӑваш халӑхӗн ҫырулӑхне пуҫарса яраканӗн Иван Яковлевӑн асӑну кунӗ. Унӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн ӗҫӗсене аса илчӗҫ, унӑн халалне мӗнле тытса пынине тишкерчӗҫ. Шупашкарти Яковлев скверӗнче, Иван Яковлевӑн ҫуралнӑ тӑрӑхӗнче Кӑнна Кушкинче те паян асӑну кунӗсем иртрӗҫ. Чӑвашсене ҫутта кӑларакана халалласа культура ӗҫченӗсем те, ытти профессире вӑй хуракансем те паян йышлӑ пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта Яковлев палӑк умне кашни ҫул кӑвакарчӑн вӗҫсе килет. Шӑп та лӑп паянхи кун. Те вӑл чӑнах ҫавӑн пек, те вӑхӑт ҫавнашкал килсе тухать. Ӑна эпир пӗлместпӗр, ӑна тен ҫӳлти вӑйсем кӑна пӗлеҫҫӗ пуль. Анчах та ман шутпа ҫак Яковлев чунӗ кайӑк пулса вӗҫсе килет пуль тӑван халӑх патне, чӑвашсем патне хӑйне паян кунччен тупа туса, ӑна сӑмах парса, ӑна тав туса ун умӗнче пуҫ тайса тӑракансене, паллах, вӑл чунтан хисеплет. Ман шухӑшпа, пирӗн пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн Иван Яковлевич Яковлев вӑл аттепе пӗртанах. Ҫавӑншӑн пурте пирне сума сӑватпӑр, хисеплетпӗр. Ҫуралнӑ кун-и, пирӗн пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ кун-и, пурте шкул ачисемпе танах ҫыравҫӑсем те пурте ҫакӑнта килме тӑрӑшатпӑр сывлӑх пур чухне. Паллах, паянхи кун вӑл уяв темелле мар. Мӗн тӑвас тен, пурнӑҫ ҫавнашкал та, пурте пурнӑҫран уйрӑлса. Но эпир пурте пӗтӗм чӑваш халӑх тепӗр хут калатӑп, пурте питӗ хисеплетпӗр. Шкулсенче пулнӑ май яланах сӑвӑсем калас умӗн эпир каласа паратпӑр пирӗн ун ҫинчен, кам пулни ҫинчен. Чӑваш чӗлхи, халӑхӗ пирки паян мухтавлӑ сӑмахсем янӑрарӗҫ. Анчах пӑшӑрхантараканни пирки те калаҫу пулчӗ. Калӑпӑр, хулара ҫеҫ мар, ялсенче те ачасем чӑвашла мар вырӑсла калаҫса ӳсеҫҫӗ. Шел пулин те, чӗрене хурлантаракан япала Шупашкар хулинче пурӑнакан нумай ҫамрӑк ӑна пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн факультетрисем пӗлеҫҫӗ-ха, мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫлетпӗр тесе калас килет. Яланах уявлатпӑр, унӑн халалне нихӑҫан та манса каймастпӑр. Унччен пирӗн факультетра яковлеведени пурччӗ, халь ӑна пӗтернӗ пулсассӑн та эпир уйрӑм кружоксем туса ирттеретпӗр. Тата ман ҫакна каласа хӑварас килет, Яковлева халалласа нумай поэт сӑвӑсем ҫырнӑ, нумай произведенисенче ун ятне асӑннӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн факультетра вӗренекен Маша Тридворнова та ӑна халалласа сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫак сӑввӑн тӑватӑ йӗркине каласа хӑварас килет. Акӑ вӑл, чӑваш улӑпӗн вӑйӗ, чӑвашсемшӗн чӑн-чӑн Прометей. Чӑваш пӗтӗ тесе кам калайӗ, кам ҫак ҫут ҫӑлтӑра ӗненмен? Иван Яковлев чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Константин Иванова, Федор Павлова, Иоаким Максимов-Кошкинский тата ыттисене те искусствӑн тӗрлӗ тӗсне аталантарма хавхалантарнӑ. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те Иван Яковлева сума суваҫҫӗ. Вӑл темиҫе ют чӗлхене пӗлнӗ, тӗрлӗ ҫӗршыв ӑсчахӗсемпе ҫыхӑну тытнӑ. Вӗрентекенӗмӗр ӗҫӗсене шутласа пӗтерес те ҫук. 40 ҫул вӑл Библи куҫарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсма патриархӑмӑр чӑваш халӑхне пехилленӗ. Тавах, вӗрентекен, сана ҫав ҫутӑшӑн, килсех тӑран ҫӗнӗрусем валли алфавита кӗртсе лартма май тупнӑшӑн ытла тӑван тӑватӑ саспалли. Асрах чӑваш чӗлхи, тӑван сӑмахӑмӑр, тӗнчипелех янранӑ ыр самант, Ҫӳлтӳперен калаҫрӗ Андрианӑмӑр, амӑшӗпе пуплерӗ космонавт. Тавах вӗрентекен, пире ыр суннӑшӑн, татуллӑ, килӗшӳллӗ пурӑнма вӗрентрӗн эс, хусамӑр сӳрӗк пулнӑшӑн чӗлхемӗр ан пултартӑр ҫухалма. Тавах вӗрентекенӗмӗр, ыр ҫыннӑмӑр. Эй, пурӑн ан хавша, Кӑнна Кушки, эс хавшасан Ыран эпир мӗн курӑпӑр, кам парӗ ывӑл Яковлев пекки. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.